Kabsa dati maninidalya sa agpatukar tayo man tayo Ilocano Sonata plus iti intay pa nag day off ditoy igit di bye bye agyaman ting kay pa nagtatarabay. Thank you. Namuta pailat nakita ken nagsara marik na kung tinagpuspag mo kanya ngimjak man la daytoy ingging gina tanabalod mo daytoy puso kenrik na pinadas ko ti maya si degken ka ngimarik na irot tiguram kanya awan meti ammo anak ka basulat nudi laeng ganggamit daytan ay ayat pampanunutek no anyat na aramid ko nga isut poon pangguguraam to'y numo isut kuma aturek tapno awatem to'y ayat ko ngem awan awan pulos ti malagip ko apay apasi ngaumsit sungbat mo kadagiti nano mo akid daw ko talikodan kendi na ikan kanu tuy pusok ket madudog itilimdo nupay kastoy iada supapak mo kadagiti amin arigat ken sakripisyo ano sapno isutiragsak mo iyuray ko taayat bareng kaasyam to'y numo pampanunutek no anyat na aramid ko nga isut poon panggurguraam to'y numo isut kuma aturek tapno awatem to'y ayat ko ngem awan pulos ti malagip ko pampanunutek no anyat na aramid ko nga isut poon panggurguraam to'y numo isut kuma aturek tapno awatem to'y ayat ko ngem awan pulos ti malagip ko isut kuma aturek tapno awatem to'y ayat ko ngem awan pulos ti malagip ko. Ugali kita, di maawatan, tanong di mapagustuhan, sarsaritain na ka. No kasangsangon, kasasayaatan, ngem nung nakatalikod, inaka, liblib yan. Ugali kita, maminsang kadadapsan, tanong makarama, kunam lang kabaklangan. Gapo iti dolyan, nagbalik kan nawidan, napukawen di napintas nga ugali, ken ka daw yan. Ay wen, agbain ka, talyawen, tinagkapwam, ket ikaten kinap
magustuhan sarsarita enakan no kasangsangon kasasaya ata ngem nung nakatali ko inakan libliyan ugali ti taong maminsan kadadaksan tanong makaraman kunam lang kabaknangan gapu iti dolyan nagbaliw tanawida napukawen di napintas nga ugali ken kadaw yan ay wen at maingkan talyawen tinagkapwam ket ikaten kinapalangwad kinaagraraman tano di taka kumamit tinulungan dagiti ka kabagyam awan ka kumamit itay ti haway puno utay dayday pagsasao ano magkaraman kunam lang siya sino kunam nakatalusan awan damdamag na ngem di kinapuno na at atito natipos ka ngem di kinapuno na at atito natipos ka na minsan nga aldaw ket nagsarak ta di dati paglinglingayan ta insawang mo nga hanakon kaya anyan nga paldaang diin nagnarignan saan akon kaya makita pa saan ako kaya't makasarita anyat nagbasulak apay imbatilag na umakan kanyak awanan ni ayan basulan nga isut poon gapo nga nagbaliwan riknam nga ipapaay mo kanya napukawen nasamit alangin-langin saan akon kaya't makita pa saan akon kaya't makasarita anyat nagbasulak apay inbatilag na umakan kanyak awanen ni ayan saan akon kaya't makita pa saan akon kaya't sarita anyat nagbasulak apay inbatilag na umakan kanyak awanen ni ayan na umakan kanyak awanen ni ayan ayat adi sungaw ilemeng mo itiro pamlumtaw paramidong no tay makai
agsal no tay makai, ket agsal no tay makay bagbaga, ket agsal lapid to'y dilat o biyag ko. Tagtagain pek dakkel ka no tao, uyaw mo iso adi mo i, pangpangag iso adi mo ipangag, to'y un-unoy ko ken ka. Nadamag ko ana gado kanuti, kuskus balongos mo, no siyak ti mauma kaasika, sigurado nga agbaak ka. Ayat adi sungaw ilemeng mo, itiro pamlumtaw, taramidong no tay makai, ket agsal no tay makai, ket agsal no tay makay bagbaga, ket agsal lapid to'y dilak o biyag ko. Tagtagain pek dakkel ka no tao, uyaw mo iso adi mo i, pangpangag iso adi mo ipangag, to'y unoy ko ken ka biday. Nadamag ko ana gado kanuti, kuskus balongos mo, no siyak ti mauma kaasika, sigurado nga agbaak ka. Ayat adi sungaw ilemeng mo, itiro pamlumtaw, taramidong ay na tagdadakkel ket dagiti taramidong ko, kakaslalat tagmutan kaano kata nga may pagati panagayat ko, kaslapay ket layat ti agungkong arman sala janong men. Adon natawan tinaglabas, nasikati na kinay-aya, sikalaan ti pagduyosan daytoy rikna. Iti tunggal aldaw sikati sapsapulong to'y mata, pudno asikalae, inak ay ayate. Ilagsik ti adong asulisok, nga pudno kim kaday to'y puso, oray iti labos ti ado apanobo. Amom nga siksikalaan, iinat ay ayate, tiyuneng dagijay at autawet, amom nga sikalaan. Tunggal rabi ikar kararat, uti apo jay nga to, nasika awan sa baliti kagasat ko.
Sikamot laeng tinang puno kadagiti tagtagainep ko. Unput no awan sa bali, naniput ba idi. Unput no awan sa bali, naniput ba idi. Jakman magawida alagipe tinaglabas day di ayan nga itan ket narsaan jakmet malapdan tuirik na alungdaan tadagidi kari ingkan naglikudan ngem nukas bila malagip mundo ti ang subli ditoy denat amwem kuma ngagururaya tajak ton agaya ti sabali adaya may palagip lapta di nalaos arag sakta aldaw ken rabi nga adda ka ditoy denna jakanin nam nama aranggasam daytoy rikna anyan nga ulpit mo siya kunding kaingkulbo ngem nukas bila malagip mundo ti ang subli ditoy denat amwem kuma ngagururaya tajak ton agaya ti sabali adaya may palagip laeng day di kari asyak tulaeng tingka ay ayaten inggat tung
siya puntay pinanawa. Dagiti akar karim, binig nga ugbaw amin. Hello, kumusta ka? Nabayan, hindi ka nakikita. Hello, kumusta ka? Kailiw ko, katampoy danak. Naglabas aldaw bulan kitawen, ayat mo kadin ida nagbaliwen, kayat ko ida apasublien, kailiw ko napintas alangin-langin. Hello, kumusta ka? Kumusta akmet kita puso? Hello, kumusta ka? Tawag ko ting kasumbatan. Daw ko asyak tay sang petang. Hello, kumusta ka? Nabayan, hindi ka nakikita. Hello, kumusta ka? Kailiw ko, katampoy danak. Hello, kumusta ka? Kumusta akmet kita puso? Hello, kumusta ka? Tawag ko ting kasumbatan. Kidaw ko asyak tay sang petang. Hello, kumusta ka? Kumusta akmet kita puso? Hello, kumusta ka? Tawag ko ting kasumbatan. Kidaw ko asyak tay sang petang. Kidaw ko asyak tay sang petang. Hello, kumusta ka? Nabayagan balasan ko sikat gandat ko, yak maibaga ken kati I love you.
wadda ka ading nga masabat ko ang balinak magtem nga nauma daytoy met di ko nanti kakadwa nasaysaya at kanunuin at eksora nunjak met ammo no kasano di eksora ngarigat gayam ti agaya ay tuy gasat nunjak la tumeren may mayat pa'y sa aglakay abaro awan pa di inak problema kenjak pa'y mapatpadasan ti mabaste. Alright. Daytoy met di ko na ni mana Ringalwan kakano ti talo arosas Balitop nasingsing kwentas Ngem awan ngep ngaro nagbauta daytoy met di ko na ni mano tawagan ka ano if jay cellphone mo baka met lang aanak makasao tukip din may saak abarumbado ay tuy gasat nunjak nga tumoren nay mayat pa'y sa aglakay abaro awan pa di inak problema kenjak pa'y mapatpadasam ti mabaste ay tuy gasat nunjak nga tumoren may mayat pa'y sa aglakay abaro awan pa di inak problema kenjak pa'y mapatpadasam ti mabaste Siak
Siyaktay agmay sa bukod kon ni problema ket nudumten kanyak nerigat epek dagitoy luluwag kastoy gaya iti awan mangilala limdoken sanahan di naman mas balan nudumten iti mali naliday man daytoy ritna sungken man kanyak niiliw uayat ko apeng amin abinaybay anak samit lingay dadi puso in kamanidain niya dayo asikin day di dungom ngatoy nayat mo in kamanla in kulbo naliday man daytoy ritna sungken man kanyak niiliw uayat ko apeng amin abinaybay anak samit lingay dadi puso din kamanidain niya dayo asiken day di tungong ngatoy nayat mo din kamanlang kulbo ngatoy nayat mo in kamanla in kulbo ngatoy nayat mo in kamanla in kulbo ngatoy nayat mo in kamanla in kulbo Nagkari ka kanya na siya tulaeng tingkay patpate karikyan sa pata awan to iti makarubsi lainin yayat karayo niragsakin kay daing pangatman sa mukin makan na di nagtuisok-sukat tiyan yaman ngaim nas menuaya ulbut kaya kay tanga aya inalilaw na inasaktan na at tagaya imunangin siya ket itan lipatin na adaywan na nagkari ka kanya na siya tulaeng tingkay patpate karikyan sa pata ngawan to iti makarubsi lainun yayat
tinaskan uimnas apakraywan dahil tirik na nula ko man lumabalin sumbatan man tuwing ayan kukin ka Jakam din imang pasakit dahil tanakin wen patjen ay ayaten nukas bilang tinagpatjen mabalin mula nga abrien di barukong ko tatakno in ka makita di kinasinaw to'y puso pagkap ni kang kinapudno to'y ayat ko napnuan laylo ay ayaten si kalaeng itiin na tupatpat gen laglagi pen adikan to pagsangiten tauray ada aton sa bali ayuyen ayaten kanto pailain Gamden mang pasakit dahil tanakem wen patjem ay ayatek nukas bilang ninagpatjen mabalin mula ngabrien ti barugong ko tatapno in ka makita kinasinaw to'y puso bakap ni kang kinapudno to'y ayat ko napnuan laylo ay ayaten si kalaeng itiin na tupatpat gen laglagi pen adikan to pagsangiten tauray daton sa bali ayuyen ayaten kanto bailain ayaten kanto bailain ayaten kanto bailain ayaten kanto bailain Agayatak nga tang wenno kagura ka idatun mo dayta ayat mo jaklan mo luwan niya isumbat ko daytoy singsing ko anak kayurita itinagan ko kian ladawan tisinan puso iyawat ko akas tanda dahi tuyaya di mo kuma papukawen when no bye-bye
Agyan, dito manin nga gibos ti upload tayo. See you in my next upload. God bless. Agyaman din kay pa ng tartarabay di awan sardina.